Finalizado, aprueban a San Fernando. No tengo físico para eso. Día 2318, alcanzando 50, directo a Dorbo. Ali Bravo Zulu, proa a Ezeiza, 9 ahora y para 050. Venía a jugar 214. Jugar 214. Vaya mirando por la izquierda con rumbo 060, 060 y 40. Por izquierda, rumbo 060 y 40, jugar 214, por favor. Bravo, vaya a plático se dice mucho. Eso no tiene motor ahora, sí. Yo te diría que no lo compraría. Pero tira humo con... ¿Viste cómo lo tocó, no ves? Pero si no, tomando el humo. Sanitario, muy buena. Grupo de visita hasta 2016, consumo para visitar ahora sí gasta menos combustible con de pistear todo. Llame al papá, posición 3, Comodoro, se va
así. Para una decime que no se puso. Decime que no se puso oscuro porque había un pedacito de suciedad. Con la recarga, hacete la recarga del 1834, el papá para la 3. Problema de nación. ¿Verdad? Sí, afirmativo. Comodoro. Autorizado, posición y mantener pista. 132, 418.
usted se queda como en la prolongación del riachuelo, con 500 ahí no molesta, Torres, buen día nuevamente. Noruega Timing, autorizado ocupar y mantener. Te informo que al sur de la baliza Novembra, sudeste, lateral riachuelo, tránsito propio de la circulación en el trabajo. Bueno, autorizado mantener. 2500 dentro del denominador, mandó de ser 2500. Correcto. Velocidad de discreción. Identificación correcta, podríamos atender para el sitio de del tango de este y después salimos en alta. Que sacan una foto para la perfecto, aproximamos por pista y después salimos. Esto de Santa Cortana,
le mandó, ¿eh? Hasta la vuelta. No, 12 metros de altura.